Tala Fou o se whapoponga le nei o tala mai Ausetalia hara Radio Samoa. Ua whaamatu mai e leo leo ni ata mai le CCTV mo le whaamoe moe ia mawai se fesosoani le sa iria o le tangata na nga iatu ma le whana ma ta whana ai se ta vale alo iai tutonu se pepe. O le whaala blawe na tupu le tu i saute i sisifo sini le tausanga tarua ia te sema i le whaitua Queen Acre. Ma wata ue leo leo wa wha maonia ia lato sue suenga e tolu pulu whana na whananga i le ta vale leo le Master 3 sa iei tutonu ma le pepe na o le wha sina pe ta ua ina o ne pisi nisi wha sotu la fono e au fiai i le mata upu. O lo sa idia leo leo nita mai ta isto lua ma li e to wha masalomia e au fia umai nei wha lave. Mai ono yeino lato so tanga I whaalamlawe ua whaatulanga le leilo lato fuafuaina po organised crimes. Tāro sanga leo leo I le atunu ia sira I ata ua whaamatu watu ma whesota iane pe a sira whiani whaamataranga ia I lato o lo maua atu wata I videos. O tūlanga whaale tono le tau o lo lipatia mo le tu I saute le atunu le awhia I stete lua o Victoria ma Ausetalia I saute. O le ripote le wa ai tau o winga lolo wao le tau le a hawhia iste te iei le so ma mawhati munga ma matangi mana losi le hawhia fo I wila ma whaititili. O le whaitua Queenselani wa whailua mai o le hawhia ngai ma matangi mana losi e wila a matele ina langi le rei le aso. O vaenga le stete o Victoria o lo ta ue pa u iei le ma mawha o winga lolo wao le tau ma o timunga ma mawha lava o lo tau ina ma whautua ina fo I le a ma losi a to ai ma le malulu. O fautua ina tangata ia whaitu ia no fasauni na ne ia awhia ni lo longa tutupu whaafua sei po flash flooding ia malo whapea na fo I fautuanga wa tuuina mo South Australia po Ausetalia saute. Ua fautua ina lau whaita avale I le tau le penisini a o la lata mai nisi o long weekends I le atunu e meise nisi o aitele o Ausetalia. O le tau o le pensini sini wa siria ma le torusu sene le rita wa si iti ai I le rua vai aso taruai, ma ua o atu I le tālai wa sulfitu tesi ma le ono sene le rita mo le unleaded. O le tau mawalano le ua iei I le unleaded I le teiminei, ai mo me le pone ma Brisbane, ua o atu le siria ma le lua tāla ma le toru sene I le rita ua whaatawai. Fautua mai le NRMA I lau whaita vale na ia waa ai I pamolo tau ngofia I le penisini ma whao ngāta tau roa le avanoa whaatu muaita vale au lumanai le long weekend. Whai mai le NRMA o lui tau le tau le soifuanga o le lui tau tere le ua whea ngai matangata o lo whaia pia le tarosanga I company na ia whapa uane le tau le penisini. O whataria sa whai unga le li whaia onga Brad Fiddler I le tamata alo le asuitu nanga I le li o Nathan Cleary mo le awa New South Wales le Blues I le State of Origin. Le ua mauti noa le a le taalo ia Cleary I le taalonga lona lua ona o manuanga mai le whai unga le vaiaso. Pei tai o se ripoti wanginga le 9 News I le so o whai loai whina ngalo whaalia o nisi I longa I le taalonga mai le whai tua Queenselani le li o Darren Lockyer ma Wally Lewis o lata uai o Adam Reynolds e manato e tau na suitu ranga ia Cleary o se suwinga le lei leo lo whaafefefefe iei Queenselani I le whetawinga lona lua. O Reynolds, tolu su lua tausanga, vaisi umere I toe taalo I le Origin tanu mai le lua whesafulu wono, ma manatu Lockyer ma Wally o le tangata upito siri lea New South Wales e suitu ranga ia Cleary. O le taalonga lona lua o le Origin o le awhaia I le Suncorp Stadium I Queenselani I le aso lua swutasi o le masina nei. Ma le tara muli o le aso atai au fuafua amatai le taamisanga lona toru swulima a le DG Maris 7 I Samoa ma mole ulua I taimi o le a awa iai ma le awa le Western Sydney 2 Blues o lo whaafua nisi o tamawhana wa Samoa e ala laisini. O le 2 Blues Academy, 7's Academy, e ilalo le whaamalmalunga le Western Sydney Academy, o whaatuina whaapito e le ngata ina ia mawai le avanoa, e whaalautele ma whaeloai tā lenia nisi o tamata alo Pasifika, e au fiai fo I ma Samoa. O le li whaiaonga ma o le trainer fo I o le au, o se alo lavo Samoa o Kruger Roach, o lo taita ia le au malanga, e au fiai tamata alo e to ono I tupuanga Samoa, to tasi mai Tonga, to lua mai Fiti, tasi le rita alo Maoli, tasi mai Singapore, Bali, ma le to tasi e tupuanga Argentina ma Uruguay. Whaeloa I latou o le ofsoswani le malangato le au I Samoa, se avanoa tāua fo e whalau te leile sila fia o li tā alo I le tā longa, a meise o se avanoa e sila ai ma whaatino tū maa ngā Samoa, ia meise fo I mō nisi whato a malanga mō leo lua I taimi le atunu.
O le tamisanga e whaamae e le stona i le vasa nei lava, fua le awa toi tariu mai Ausetalia i le asasa o lumalai nei. O le rita alo Dietrich Roach, e pe ona sila fia le to tele le autai to fito Ausetalia, o se alo le ri whaia onga, e le o mawhaiona awai le malanga atua lana au le wha moi Samoa, o no lo ta pena le fito Ausetalia e whai malanga le tamisanga tai to fito i New Yorka, i le masina 4 Julai. Tala ia le Radio Samoa mai Ausetalia i le neia solulu.